their own all-terrain vehicles and come on down to Glob Wobbler Studios in beautiful... Hatafanya lolote bila kuwafunulia manabii siri yake. Je, wajua ushuhuda wa Yesu ni roho wa unabii na mwanga wa wana wa Mungu. Hakika Mungu hatafanya lolote bila kuwafunulia manabii siri yake. Mungu zamani alinena na baba zetu kupitia watumishi manabii wake, na katika siku hizi za mwisho anena kupitia mwanawe aliye mrithi wa yote. Mungu zamani alinena na baba zetu kupitia watumishi manabii wake, na katika siku hizi za mwisho anena kupitia mwanawe aliye mrithi wa yote. Mategere na ndo muligeto Voice of Victory na ndema kwa wengi ya sawa itanya aliko bako tulinda onyale kwa bako tuaga tasi wiki ingi matwara no kwa bako kwae asingenje ya sawa biru mwigenwa amayeno tulindira si wiki ingi ma nimanye tenga abasani betu na bange baganje ko kumera na bosibaga nditubuya aliko ba corona lakini asingenje se moye mbego sienda abande bali digitali abande mkolenge warali abande mbaye niwa litukulia lero abande baye niwa kurwa matukamaga lakini bosani nyasawe tunumye no mwigenwa naenda onyale kwa ba ogokonya ayibona uri moyo nande kwanyurira bagali yedi wategerere lesson kurasiga se studio te Voice of Victory boko tabanya ariko kuyalega ni asinye njama nganaye abana bali bamitubande to kubwatira nambali yamo na inje ikasiri tukolera murande Evans sibaka marita uranya ariko kuira se lesson boko waliga ni asoma yabo wanchanga nyasanya ariko boko sendia na tunya ariko batoko saba asinye nchuko chaka umurulwe lesson amo tata nyasa itomo tongi biyamana seka ukibugima biyamana kyara kwa bero mwege no asoma waito gwatokonyere Kristo gwatulendiria amo no mutegereri no muligereria asedere so Kristo koranje so Kristo nalo sabanga kora nchumo iko oikaransa mana intwe karora nyara kwa gotogeria lesson yaito gwetera asinye ncho ye studio te Voice of Victory na ende tatu tunyara kwa gotomo iko machino tukaleli nganeli mna bwanjete asedere so Kristo oyo romo toli ito amen. Na tebi nyasa utongambi yamona inu na mmaete kuwatangu chiri kunyara kwa weko hera I think lero tura si lesson ya kali ngeye lesson ya kurukungane
lesson ya korokungane ya 10 lesson ya 10 naende lesson ya tuma etutwanya ko batoko twara se ekote yengema igo yale gukwanira igoro ya obokorere bwa Nyasaye nobokorere bwa bene obokorere bwa Nyasaye nobokorere bwa bene. By the way, si chire sini chintanga twanya ko batoko ligelia ntu aroje nga maene buna obokorere bwa Nyasaye botekero konyara ko bokoirwa na nto kunyara ko bokoirwa na nto karanga bono elesine kama go toire party ndese mende go tenga bono oyo koiro obokorere oboningo ninje amona haye iko karanga elesine ye kale ko tobeka bono mono nyara ko batoko chushisa asinge nchyo kumnyokia amangana Nyasaye asinsingima egatunyara ko ba toko nyara ko ba toko ikera amangana aliyekera alese kitabu kilikia kitabu kya Matayo 24 egotebanga mangana ya mayo buruoti nanyala ko bakorandirwa asense yonsi ko bakirori egero moyo nyala ko ba ogocha igo nje naye musani twabenyale ko batoko gwali bagaligia tunyala ko batoko soka tunyala ko batoko genda isiko tunyala ko batoko genda no bokora lyobo tunyala ko batoko randia lingane ligalia Nyasaye nakiyeko gara leseni ya eta abana b'Nyasaye yale ko totebya igoro ya obokorari gochia se bali no kubwa bali no kubwa n'abantu bali konyora se chinde babwate chinibo abantu bande se chinde bali basombete mono nabone leseni eto nyala ko batoko swa alero ngotobekerere ke wango kende lakini leseni eto nyala ko batoko kola last week ngale ko tebango bakorere gochia se bali no kubwa nelingana linato nyala ko batoko lilia so leseni eto yale ko teba kurwa se kitabu kya Matayo 15 nemo emerongo 25 nemo yale ko tebanga ninkera gwenero monto konyore nsiyonsi kwasiriyo moyoye boso monto ningiara arwasiri bakaliyo moyoye igere se negoto bekara ya lenga no twale bintu byenseye binge mono sana otwale jini bochenseje ama ina bana b'Nyasaye na ndu bekera soko semelia semire ama wale pina banyara ko biko yala ko biko gosiria nekere bya nyara ko biko gosiria na bera nyara kano bitwale byonsi lakini osiriyo moyo to nyara ko batonta ko nyoro mwa kanda kale kale sarache tokanyora bona elesi nigoto tebiyale ngenga yes ligadi desia bantu bale babwate regardless yoko bomotenengo asobosio wese regardless yoko bomonto manera asobosio wese tokanyora bono abantu ababwate niwe abantu abara banene no kubwa mbaga na iri banyariko abakoirwa lingana Nyasaye nakele sili yale kubulia inkigosera gwenero monto konyore ensiyonsi kasiriyo moyoye tokanyora ngo moyo amane no bwengencho asego na inde bitebiyense bire bingo tabire ekiagara byonsi bitubwate amana bara Nyasaye no tukubitika asobosiwe tokanyora obokole bwa Nyasaye abana amara obanyasaya atumegetego ikera abaduna babone bukaderesa tokara babone bukaderesa bakoirwa manganaya abantu bara baba Daniel bakoira manganaya asaba ntababa nene so Daniel bakabe example ekiorokene kyaba Nyasaye tumegete kunyara kwa bago ikera abantu ababane no nyambale go itabera nabandi raisi lakini abana b'Nyasaye ujumbe wa Bwana uliweza kupitishwa kwa watu kama hawa kubwa naenda maana abana b'Nyasaye Nyasaye karokana ase ensenga kielia Nyasaye karokana asaba gambibenga kielia Nyasaye karokana akokora mukumya manene igona we aliko nyalekana nga Nyasaye yo bwaba ntabake yani Danieli bakanyara koba okwaneka koba Nyasaye monene asaba ntaba nene kiagera anyare tuko bukuyeruke bweko manyere go tira asaba lya achonetwe asenga nchobo kona acho kajora ele seneko tebinga injenaye tuacholi tubasa kueronga at least ya tubwati tubasa kueronga ensa chinde tubwati kendora ikera wantaba nene that you have an obligation kwairo libagali ya musani kwairo libagali byo mwana minto agaro nyala ko bagokuimuke nchiri tabwati mobaga onyerandi onsi nyerande lya bagambi nyerande lya bagabana nyerande lya president agara linganeliga una Daniel ya kolete nabantu bande bayikirete babana amani barandere tigwa bana b'Nyasaye na amani seketabu kya baroti ya kabere isana 17 paka 19 na amani ngonyora tole okurandeligwa asengenjo yo mwana tu olenge buoye omwana olenge buoye omatebeti mu banaro kurukwelisha agenda asibigwe na bakonyara koba okumusabira gwene tukajora na amani omwana omusinni musumba okomuka na ujumbe elia okoyira asinyumba yomusumba na amani oyole ngo montoma nene no moeli akanyara kobokora ndingara Nyasaye tukaresi ndile alako tenga koba kilo ligochia saba somu mnabona Nikodemo abantu bale kwa Nikodemo walikuwa na mali nyingi lakini abana b'Nyasaye Yesu aliwasungumuzia yeye mwenyewe akawasungumuzia akawaambia chapo mko na kila kitu hakika ndio lakini mhitaji pia kuhesabika katika ufalme wa mbinguni tukanyolele sindeo tango bakole gochia saba anda abantu abatenengu na yekuwa nende kurumaya na bakole gochia saba linokubwa abantu abane mnabona bali bara serikali they need also to be preached at no yole ile nchini italiyo ndemosani ninje amanaye
nene abana wa Nyasaye Nyasati kire kubeka nyare ko batukurandia lingane ligale Nyasaye bono eleseni yaito ye wiki twanyara ko batukuligalia igekale batotebya ngo bokoreri gochia sebalia batali go ikereka ensementangani na mono eleseni ngo fikere go musacho ndo kunganera Paul no monto olenge omonto Nyasa tumegete mona nene asinga ncho bakoreri nanda akole mirimo yarenge too extraordinary nero gerete nchi ya Nyasaye ekamanyara ko bakomanyakana sabantu bibisako igele seri etunyale ko batokoligeria gose toko rasinga kechiga yekale batotebingo bakoreri gochia se bali batali goikirika ese mentanga nigese ya kabere nero bono asense meye ntanga ni usiku nyerigeria bali babwate kilese ninga cheko chakera sebichi nindoche omonto tenina omonto yo tenina abo singe njono chenga na bwate gepara na Paulo na bwate gepara iko na base ko marabuna Paulo na hele egera ndoje na Paulo nindoje abantu bonse bamwe beteta maiso abanda bamwe beteta maiso by the way gete ko toro kinga obakoreri obwanya saa mutakere bunyana ko abogosuka korwa sawa comfort zone na kegera eleseni yekale ko toletera ebyagaso aso gotobeka so bakoreri obanga Paul no anyolenge obwata abantu bamwe no anyolenge omonto olenga ase onyolete nchiri eri tanga tachieti ko yemugunera apana na twale tebyagaso byoko jara ko byoko soka kurwa sale egara chiko nyara ko ba okurandia ase mechinde bichie. That is why sometimes abande bakomuruka street preacher no monto olego tara mano tale kwa bera samo alikuwa anatembea huku na huku ili kusudi aweze kutangaza injili ya Bwana. Lakini lesi ni kaleko tutebyaga aselingana ebungo bitu ya nakutwanya ndako batukoliye lyase weekend ba leke mungo bura woneke ko bwati ke kurunga okora kwa batuma ikombination no ibere I think ngima nero na mono elesi ni yaga chete oboroso bwa yarro kitabu kya Korinto yeli tanga nibere kemungo kya bere kitabu kya Barumi yemo ikombination na isa tompaka berongo bere na isano nelingana lito linene lyo motwe igoli kurwa se kitabu ke kurunga okotukora kwa batumwa ikombination na ibere berongo bere na inye egoteba Nyasaye oyo tongetense